Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan lillah, salatan wassalaman ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kata-kata ta'zim wal ikraman kepada Walid beserta keluarga. Semoga Walid beserta keluarga besabe-sabe dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kepada Dewan Hakim yang akan senantiasa menilai kamu. Hadirin yang Allah muliakan. Aneuk dara, aneuk muda. Dara hana tawajudah lheueh meunikah ka na dara barô. Meunan cit bak aneuk muda, óh riba peuhah tinggai preh uroe ha ka na teungku linto. Bak uroe ha peugöt acara na pre meutamah walau versi jumbo. Lheueh nyan teuma geusolek keudandan, trok rakan-rakan nyang peuramé acara na cit nyang tan ba kado. Ka tan geuba kado, langsong geupakat teungku linto ngon dara barô. Peugöt peumeurang, peuék bak Instagram, bah jai awak follow. Rupa jih han dibi karu, han dibi gabu bak rakan-rakan, bahwasa jih gobnyan ka jomblo. Maka oleh nyan kheueh meuheuet lam até kamoe keuneuk ba saboh pidato nyang kamoe bri judul Bahaya Jomblo. Hadirin yang Allah muliakan. Jomblo adalah saboh kata nyang ditunyok keupada ureueng nyang hana pasangan atawa judo. Jomblo beda ureueng tanyong, beda ureueng jawaban. Tatanyong bak aneuk sikula, pakon jomblo? Karena jomblo kon hana soe tem, tapi beu mayang tan kawin. Tatanyong bak aneuk jak beuet, pakon jomblo? Karena jomblo kon risiko, tapi gohlom watèe bak peutimang judo. Tatanyong bak aneuk beuet tan sikula han, pakon jomblo? Judo mamèh, jomblo phét. Keupeue mamèh jeuet keu peunyakét, leubeh gèt phét jeuet keu peunawa. Nyang paleng peugah kon nyang jomblo, karena geutanyoe geuciptakan berpasang-pasangan sebagaimana geukheun lé Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Az-Zariyat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tazakkarun. Tiep-tiep daripada suatu Allah ciptakan berpasang-pasangan supaya geutanyoe taingat kiban kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang Allah muliakan. Maka nyang paleng peugah, karena jomblo nyan hana bahagia, hana bahaya, tetapi hantom syeuruga. Peue sabab? Karena jomblo geutanyoe daripada lhèe boh peukara. Hadirin yang Allah muliakan. Yang pertama, bahaya jomblo daripada ileumèe agama. Ileumèe agama jeuet keu alat bagi geutanyoe, jeuet tateu'oh toh nyang beutôi, toh nyang salah. Ileumèe agama jeuet tateu'oh toh nyang hareuem, toh nyang wajéb. Dan dengan ileumèe agama, tateu'oh kiban cara untuk berubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ureueng nyang meuamai tanpa ileumèe nyan akan geutulak lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana geukheun lé Syekh Ibnu Ruslan lam kitab I'anah halaman 14. Wa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Soe-soe mantong nyang meuamai tanpa ileumèe, amalan nyan ditulak lé Tuhan teuleubeh dilèe. Diseumbahyang pula pingkui jeuet-jeuet watèe, seumbahyang nyan geupeunan seumbahyang ceurapèe. Han geutueng amalan nyang tanpa didasari deungon ileumèe. Maka tuntut ileumèe nyoe geupeuwajéb lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man lôn ka tuha, Leubeh gét plat bacut daripada meucit hana. Oh, kah hai tajak watée uroe, tajak watée malam. Kah hana jeuet kitab Arab, jeuet kitab Jawoe. Kah glah meukeugok, glah meukeurok. Nyang bék sagai, hai taduek tajak woe. Karena nyang masalah cobaan nyoe, nyoe ka jeuet keu teumon bu bagi geutanyoe. Cobaan nyan ibarat lagée ié nyang keudô, bék tacawoe seumaken kaco, teutapi tasaba siat. Ié nyang teuseubut akan putéh lagée seumula. Teutapi meunyoe geutanyoe hana saba, hana saba, hana meuoh cara, han tathée-thée, geutanyoe teungoh musém pula, tapula sibak-bak nyang tiep uroe tasiram, tapupuk tiep malam. Tapanen saboh keuhasilan, yakni bak nyan bak peunyesalan. Tasiram deungon pét bungoh, tapupuk deungon boh meuulang. Tapanen saboh keuhasilan, yakni meunyeusai hana diguna. Emang saba nyoe phét, meuulang nyoe phét, lawan teungeut nyoe phét, tapi nyang phét-phét jeuet keu ubat daripada segala peunyakét. Hadirin yang Allah muliakan. Takbir para jomblo. Ya, jomblo. Yang kedua, bahaya jomblo geutanyoe daripada amal ibadah. Amal ibadah nyoe adalah tujuan geutanyoe udeb lam dunia. Sebagaimana Allah geukheun dalam surah Az-Zariyat ayat ke-56. Bismillahirrahmanirrahim. "Wa ma khalaqtul jinna wal insana illa liya'budun." Tok-tok Allah ciptakan jin dan manusia hanyalah untuk berubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi bék gara-gara teulet harta, bék gara-gara tamon harta, sehingga meupeuiseuk watée ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meudoa watée sakét, meuratéb watée na bala. Seumayang wajéb uroe Jumat, seumayang sunat uroe raya. Nyan ka kira jomblo, ibadah pada nyang galak droe, kon lagée nyang ka geuatô. Hadirin yang Allah muliakan, tetapi singoh na peuet boh pertanyaan yang Allah berikan kepada geutanyoe di yaumil qiyamah. Yang pertama, Allah ka lheueh geubri kepada geutanyoe beureupa umu. Teuma, ho tapeurgunakan umu tersebut, peu kheueh na tapeurgunakan bak jalan Allah ataupun hana. Yang keudua, Allah ka lheueh geubri keupada geutanyoe beureupa harta. Teuma, ho tapeurgunakan harta tersebut, peu kheueh na tapeurgunakan bak jalan agama ataupun hana. Nyang keulhèe, Allah ka lheueh geubri keupada geutanyoe beureupa jasad, tuboh, peu kheueh na tapeurgunakan bak jalan agama ataupun hana. Nyang keupeuet, Allah juga geuberikan keupada geutanyoe beureupa ileumèe, ho tapeurgunakan ileumèe tersebut, peu kheueh na tameuamai deungon ileumèe ataupun hana. Alangkah baik jih apabila geutanyoe tapeurgunakan peuet boh peurtanyaan nyang akan Allah berikan keupada geutanyoe keu jalan Allah, maka insya Allah tanyoe akan terlepas daripada pertanyaan yang Allah berikan kepada geutanyoe. Hadirin, nyang keulhèe, bahaya jomblo geutanyoe daripada adab dan sopan santun. Adab nyoe adalah jimat penarik cinta. Deuh lagak, deuh ganteng, deuh cantik manusia, ngon adab geutanyoe deuh geusayang ngon hana. Nafsu peugah lagak bak rupa. Akai peugah lagak bak ileumèe nyang meuguna. Teutapi até peugah lagak bak adab dan akhlak nyang mulia. Hadirin yang Allah muliakan. Maka, di keutika geutanyoe ka na lhèe boh jomblo nyoe bak geutanyoe, kareuna pakon? Bak peutimang glowing droe. Nyang gli bak peutimang glowing diglung lé malaikat lam nuraka. Lam nuraka hana pat peugah reudang-reudang. Langsong geusipot lam nuraka. Nyang paleng peugah peue? Apabila geutanyoe na lhèe boh jomblo bak geutanyoe, maka han akan seulamat geutanyoe di donya dan akhirat. Maka keusimpulan adalah, apabila geutanyoe ka na jomblo, nyang peurtama jomblo daripada ileumèe agama, nyang keudua jomblo daripada amal ibadah, nyang keulhèe jomblo daripada adab dan akhlak nyang mulia. Maka mari sama-sama geutanyoe toboh jomblo nyang lhèe boh nyoe, sigohlom geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. "Idza kanal hubbu mudhirrah surah, famal faidatul khalqil qalb." Meunyoe cinta pandang wajah, keupeue cit faedah geuciptakan hati. Karena kon gara-gara lagak jeuet keu galak, tapi gara-gara galak jeuet keu lagak. Meunyoe hana galak, adak geuboh cilak, teutap han teugoda. Teutapi meunyoe ka galak, adak hi geulepak, teutap sang putri raja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada yang memegang nomor undian 06 atas nama Teungku Muhammad Muji, perwakilan kelas 5.